Hello everyone, welcome back. Aji moikhan mukbang banabole ase. Aru etia moikhan pasjun nisina moikhan pork, gahori mangso ena khai na dikhai dibo. Apni khan bi skip nokurina last tak sai dibi. Shuru kuribo. Let's go. Aji toh moikhan sabi toh eman bhal. Pork 3 kg ase de, moikhan etu khabole ase mukbang. Aji first time moi la channel te. Sob pakabo nai etu, bro? Oi toh, oi toh, sob pakabo toh. Etu kan jaga ase etu. Kan ase etu. Chalo, chalo. Moi la chef toh etia ase. Oi. Oh. Sabi. Mangso khan bi sabi. Bishi taste para pakaise dei, aji toh. Mosti khabole ase. Mosto thake aro bishi mosto hoi jabo. Dei, khabo dei. Dei. Wah. Alak taste ase toh. Pala khabi bishi taste ase. Khai na, khai na, manu na, moikhan bi khai sabo, kineka ase. Hello. Bishi taste ase. Ma yong ma. Maja bi taste ase. Etu part tu kan ase toh. Machinga pata ase etu toh. Kacha bi khabo pare. Kacha khai bishi taste ase etu toh. Tel te toh ami khan khabi de. Etu tel bi khabo napare. Tel pate alag te ase. Akam tu. Mukbang. Kema. Lo meng ai. Kapalang no lu. Ngabe ya. Etiya shuru kuribole ase. Pani khai loise. Pani khai loise to, etiya shuru kuribo to. Hai. Bhal banaise de. Bhal banaise hoise. Siro. Namo. So. Aji karone imane khabo. Age te bi bhat khai dise. Etiya bi aro khai ase.